Puila jati bo kwrwi kha, puila dopha bo kwrwi kha, tabuk hwnkhe bongni godi nango. Tabuk hwnkhe 2023 o bongni godi nango. Agi khai sudo puila jati, ulo party. Sada sada puila jati. Takhe puila jati bo nangliya, kono kisu bo nangliya. Tabuk khai 2023 o montri nango, 2023 o MLA nango. Tei bwswk din chwng thokok sinai. Chini dophano bwswk din tei thokok sinai. Chwng ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng ma buji sinai. Dophani bumung bai, jatini bumung bai. Chwngno thokok mang, thokok mang. Chwngno onek tola khiklai rohorkha. Buini dopharok hwnkhe chabaiya, nwngbaiya, lama kaham, twi kaham, nok kaham. Chwngno hwnkhe dopha, dopha hinwi thokok mang, thokok mang. Ses. Chini dopharok ses. Chwng tei thokok jakliya 2023 o. 2023 o chwng tei thokok jakliya. 2023 o ekmatro Narendra Modi ni simi se chwng sai mano. Ekmatro Narendra Modi. Narendra Modi sara chini dophano kebo mukti ri maya. Chini dophano ekmatro mukti rinai Narendra Modi. Abono chwng tei thokok jakliya. Chini dophano chwng tei phaliliya. Chini dophano chwng mukti rinai Narendra Modi ni bisingtwi. Khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng jotono sai mano. Chini dophani bagwi mwswk din. Tini jara Motha hwn tongnairok, tini jara thansa hwn tongnairok, borokni nukhungbo ek somoyo montri wngkha, MP wngkha, borokni somoyo tamo khaimankha chini bagwi. Borokni nukhungni borok bo MP wngkha ble, borokni nukhungni borok bo MLA wngkha ble, borokni nukhung borok bo montri wngkha ble, chini bagwi tamo khaikha. Kintu chwngle sorkaro phaimani, BJP IPFT sorkaro phaimani pore birkhung bondo, chini hapung hatai twima twisani bondo, joto bung chelai change khai khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng sana nangya, chwng sayai se khayo khajani takhuk tei bukhuk song. Jara Biplab Deb rok chini dophao thangbo. Chwng phaidi. Chwng ekmatro Narendra Modi ni jaga simi se phainai. Jara jubok rok tini emotional khai tini dopha ha hwnwi jara Biplab Deb rok. O Biplab Deb ta kalai bini khajani takhuk tei bukhuk song. BJP sara tei kebo mukti ri maya. 2000 ni nara tamo tongmani. Cholo paltai, cholo paltai, cholo paltai. 2000 নারা কি ছিল আমাদের? আমাদের নারা ছিল চলো পাল্টাই, চলো পাল্টাই। 2018-র মধ্যে আমরা পাল্টাইছি নি? Ukhrai phalai disi ni amra CPM re. 2018 o tamo nara tongmani cholo paltai. Pal togoi khibka. Chwng 2023 o teibo bipul songkha twi, teibo kwbang seat twiwi khomota phai tongo chwng khajani takhuk tei bukhuk. Bibranto tangdi, chini dophani bagwi mukti ekmatro BJP. Ekmatro BJP. Sanano nangya, kuno khaina nangya. Nogo nogo twi, lama, current, ration bo free ridi saka. Tei ek bosorni bagwi 2023 31 December porjonto ration free. Bo sorkar khaikha. Abse BJP ni amolo masaya manungya khobo pahare gonje Jiten Chaudhary sao. Masaya manungya. Proman khaidi. Mairum jara dukan, jara mairum dukan ni rok. Mairum si phalmaliya. Mairum si phalmaliya. Mairum magra manai si mairum phalmai ba dada. Ang Teliamura kaisa dukandar ekdom ration dukan ni, mane mairum dukan botor. দাদা, শেষ হইছে, কিতা হইছে? কয়, আমরা বিজেপি আইয়া তো আমরা পেটে লাথি মারছে। কেমনে? কয়, নরেন্দ্র মোদী ফ্রি চাল দিয়েছে তো আমরা আর চাউলই বিক্রি হয় না। ঘর সংসার এগুলো চলে না তার। হ্যাঁ? নরেন্দ্র মোদী চাল ফ্রি দেওয়ার পরে যারা চাল বিক্রি করে, চালই বেচতে পারে না। তে জিতেন বাবু কি কয়? পাহাড়ে বলে না খাইয়া মরে। রেশন ফ্রি পাইতেছে, গ্যাস ফ্রি দিছে, সব ফ্রি দিছে। জিতেন বাবু কয়, না খাই বলে মরে পাহাড়ে। 25 বছরের মধ্যে আমাদের জনজাতিরা না খাইয়া, জল নাই, পানি নাই, ঘর নাই, শোষিত, বঞ্চিত, বাচ্চা বিক্রি করার পর্যন্ত বাধ্য হয়েছে এই 25 বছরের মধ্যে। তো জিতেন বাবু বলে কি এখন না খেয়ে আমি পাহাড়ে থাকি? প্রমাণ দেন আপনি। রেশন ফ্রি 2023 31শে ডিসেম্বর পর্যন্ত নরেন্দ্র মোদী জি দিয়েছে। যতই নাচানাচি করুক বন্ধু, যতই কংগ্রেস আর সিপিএম চুরি চুরি পিয়ার করছে আগে, এখন হলো খুলাম খুলাম পিয়ার, খুলাম খুলাম পিয়ার করে। তার জন্য আপনারা উচিত শিক্ষা দেবে, উচিত শিক্ষা দেবে, তিনি 23শে উচিত শিক্ষা দেবে। 25টা বছর যারা কংগ্রেস করেছে বন্ধুরা, কার ঘরে মা হারিয়েছে, ভাই হারিয়েছে, জামাই হারিয়েছে, কি অপরাধ? কংগ্রেস করার অপরাধে। কি কয়, কি অপরাধে? কংগ্রেস করার অপরাধে। কত ভাই বোন হয়েছে এই 25 বছরের মধ্যে কংগ্রেস। তার এখন চুরি চুরি চিপকে চিপকে আগে 25 বছর প্রেম করছে, এখন বলে খুললাম খুললাম প্রেম করছে। এখন জবাব দেবে, জবাব দেবে, জবাব দেবে। মথাদেরকে আহ্বান করে জিতেন চৌধুরী, কালকে আমি ফেসবুকে দেখেছি কে কে বসেছে এখানে, জগদীশ দেববর্মা আর অ্যান্টনি দেববর্মা, এখানে আরো মথার নেতারার সঙ্গে কে, জিতেন বাবুর সঙ্গে তারা এখন বৈঠক করে। মানুষ বুঝে গেছে, যারা মথা করে মানুষ বুঝে গেছে। এখন সিপিএম এর হাত ধরে ক্ষমতা আসার জন্য তারা স্বপ্ন দেখছে। স্বপ্ন কোনোদিন বাস্তবায়ন হবে না বন্ধু, বাস্তবায়ন হবে না। 23শে আরেকবার আমরা বিজেপি আসতেছে, 23শে আরেকবার বিজেপি আসছে, বিপুল সংখ্যক নিয়ে বিজেপি আসতেছে আমরা। কেউ রুখতে পারবে না, কেউ রুখতে পারবে না বিজেপিকে। বিজেপির রথ চলছে। গতকাল ধর্মনগর সাবরুম আমাদের গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি রথ চালু করে দিছে। এই রথ 2023-এর রথ, তার মানে বিজেপির রথ চালু হয়ে গেছে। বিজেপিকে কেউ আটকার মতন কোনো ক্ষমতা নেই, কার ক্ষমতা নেই। বিজেপির রথকে আটকানোর জন্য কার ক্ষমতা নেই। তার জন্য বন্ধু শুধু সময়, সময় দেখবেন। যতই কিছু করেন আপনারা, যতই মথা সতা আরো কিছু কংগ্রেস সিপিএম একতা হন, বিজেপিকে হারার জন্য কেউ কিছু করতে পারবে না। আমাদের সঙ্গে আছে ভারতবর্ষের মধ্যে যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী জি, অমিত শাহজি, জে পি নাড্ডাজি আছে আমাদের সঙ্গে। পৃথিবীর শ্রেষ্ঠ রাজনৈতিক দল বিজেপিকে হারার জন্য কেউ এখন পর্যন্ত জন্মগ্রহণ করেনি বন্ধু এই পৃথিবীতে। তাই আপনাদেরকে আহ্বান করব, আপনারা শুধু